إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله una Allah subhanahu wa ta'ala tiga Allah tiga indangi yang palle una salli faren kama Allah ganna tigande alu kisiye Allah ganna jidni faren kama alo faren kapalle mo ado sero serega toki farenga dunano goni ti hislon ta gonya ma al qiyaman kota kendangem palle maren tringandano arajo dambe alo dambe tanadana una waskunyi islama gon kunindenga aganya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa araba ngurondi nangemu arabeni al-awwal atam pillendo sikonga faare nambugu makka na daga madina awagemme ujinelo kamona gatido tanjikelo kabu awage memon kullun jatenga kason tamundo hillo kengan desamburun kasonga awabge me isa bange sine wujinu li qagu tammi ado nyeru maren tringandano warni agada ngani o tafsiringa lenki araba nguloke oga sorabe kenni suratu safat ola ayun qaragada ngani Allah subhanahu wa ta'ala garikum muslibi ikhbaran kodangani Nabiullah Nuh alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala garan Nuh agi katisrobe Nuh ala uci gillenya agi gilli kati Allah subhanahu wa ta'ala nga kaho maga tongolitin Nuh ay magantati jama bucinne Nuh aga konto wakati men Nuh aga latunanti dik tampindi ikon to keda ala Allah gari Allah ti keda jabi ndanon ciro ke ngani ke Allah igara nuha jabi idan nuha ida kisi aro idun konu benu ga tongoli nuha idi kisi gak baka kote gore no gondi ida nuha bonchon ku benu ga bugun nuha imedi ida kunyanya tokkano ngadna no gondi iki Allah subhanahu wa ta'ala ida togonde nya nuha kama soro lagarundi iga hinkono kisiyenga nuha kama duna dunkono maga malga man koda kisiyenya nuha kama Allah ti kundunya ni igala Nabiullah Nuh igala tuga mogobe adi soro ku igari kisi mogobe sirsu ganya hisro nyangano nyai anganya tauhidin gumenye anganya Allah batana nyai iki Allah nan tuga na ko igala nuha tuga mogobe are amage pe nuha bane Allah ta'ala tunanti nuha haide nuha na gelike Allah komo mu'minun yai ka nuha ga rekat kubenua nuha kisiyem palle aga rekat kubenua ida kumbalaki osike aya tanchege alo hillandi suratu safat osike ni lengwa gilli aya tanchege no sikandinga Allah subhanahu wa ta'ala harni anda nyimetana khibaran ko dangani lenki gadi kenni kanga nabi nyime atu indenya ni gatna dangani tauhidu ngumunyi manke Allah subhanahu wa ta'ala ti wa inna min shi'atihi la Ibrahim idja rabbahu biqalbi salim إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون
أئفكا آلهة من دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين. الله سبحانه وتعالى لك يقول أتي وإن من أتوجل لي شيعته أوجل لي نوع ديماندانونغا كهينا نوعي هي سيلكت النوعي بمعنى من شيعتي نوح أوجل لي نوع ديماندانونغا تباني وإن من شيعته أوجل لي نوع تكانونغا سرب نوع توكي نوع كلنا إذا نوع تورام مكتا الشيعتي إتي الله سبحانه وتعالى قال الشيعة أبو مندي الشياعي أغوانات السوامسو أغنى السوامسو أغنى خنقل لقلومي خنقكو أغنى سلابو كوبينو قصنو أغنى سلابو كوبينو قصنو نيرو خنقكو نغا na imben ko sinare igaya sawa na hongu kumu buchinu ko nyana sawa bana dingo kumu iti abugu kenyadi arabin qanati ashiya'i awangati salabu miso kana Allah gati inna min shi'ati nuhi awagel linuwa de mandanonga awagel linuwa tokanonga nuwa la kileke utu na tampiye kebe ngari na tora kebe ngari awagel li sronga li srobenu gara ken tampiye me ngarno nuwa batenga nuwa dangem palle srobenu gara gadnan qirni kati tongunga nuwa dangem palle awagel lukunga nuwa gara sabar yebe kita srobenu gari nan chagi nuwa batendi igara nuwa nan ken chabar yeme utu khonnon kamma do Allah diga mekena kammun kita awagel likenga koni kenga la Ibrahim عليك وإن من شيعته أوجل للنوى ديماندانونا أوجل للنوى توكانونا سروب نوى توكي نوى إيجا نوى دنجين بالليغاري نوى كل كبي وتو نوى غني خيري كاتي تونو كبي نكين وتو نانشباري توران كماكين تونو نغني دوماني سابو دangani الله ديغان كالنكينا كمون كتا Allah sariya kena nyangbe awagel likenga kolikenga srebe gara kenga tukali Allah muna kenga manya kolangani aga soro la toro iga tora be anuai ida ga toro do mania do Allah diga mekena kamun kita awagel lisronga gali srobe nuga tokki nuwa galle kemi nuwa dangem palle awagel lisrenga kenni kangoy la Ibrahim Allah tillah wallahi ati wallahi kenni Ibrahim Ibrahim tambi matsigat na dangani tauhidun gumunyin manke an gana da billahi Ibrahim toron ko to an ga yitin na karanta an kimin mane tauhidi imamul muwahhidin Allah ti awagil linuwa to kanonga nuwa killeke kamat na tampi ngari na sabare na muni awagil likke misre be ga gillin nuwa ranken golle me ken Ibrahim ay kam bagat kalken iz waqtimbe Ibrahim gali katti suronga waqtimbe iz Allah tanna waqtin timma Ibrahim jaa rabbahu waqtimbe nabiyullah Ibrahim gali katti kamanga agali kamanga waqtimbe admani daga katti kamanga biqalbin adaga katti kamanga ti sondomei salim sondome kele kisindegan iz annan kinni waqti be annan kinni waqti ne kan gatini jaa agari rabbahu ikamanga waqti be agari kamanga admani likati kamanga biqalbin agari kamanga ti sondomei salim sondomei kele kisindegan
baka filla kapelu munafaqa wa Allah bani ga sonne be kina to misalin kuma Allah ga ko ngani aga ti yoma la yanfa malun wala banun ko tabu gona na sigi Allah yi sira suna buren tan nana sira sura men tan nana sira jindu go on tan nana sira yare men do anna buren nan nana sira be men la ga sikina kanjo nan ngani sira be na buren la ga nana maga to illa man ata Allah masri be gara akati Allah kin ko tan da qalbi sabi sunni Allah bani ga sunni me be yani yo atanna jinne wakinde jaa rabbahu wakinde nabula ibrahim gari ikamanga bi qalbin kisundumi salim sundumi kidi kisike gani baka illa kapinga Allah bani kotu ga sundumi kidi illa kapin ti logote ga sundumi kidi illa kapana ti logote ga sundumi kidi Allah dronta ngo sundumi kidi agari katika mga kene adamani ko is annan cimme khad annan miri khadi nabillahi ibrahim golli nyam ngi goy ala man golli yalla miri nabillahi ibrahim golli goray goy wati be qala agati li abihi agati ha badangani nabillahi ibrahim hakid digame tawhidin digame tengeni ni ha bay me direct ibrahim be agati ha badangani wa qaumihi adisro agar digame be ki isare haben ni medi deben cironda ngani atimani madha manigan ta'buduna aga bata hakuna mani bata aga la keko ati yakuminu bato me da keko ni galu ko nakari ni galu ko iga bati gibena adu wonde take aga la keko nan nakari yakwa tin tin ne be anga senti ne na nga to pour na galu ke bona ma ko ati ma da ta abudun ngati ni hakuna mani bata kunwa hati da ke be bato mer tin ni nakari kamma ko Allahu akbar jama jabati man ay litilin ni gadi ati ifkan alihatan turiduna Allah turiduna ati yala ga ko agana munda la gare yako Allah tananga ga kembata ona ko kulino ibn kasir kenda ko kulora kuna munda la gare ya dabarna Allah tanamba ko mitasnaw ni gonti ifkan amana ngani ke turiduna ifkan ona turiduna ifkan kuna munda la gare yako garan binne al ifku ko son ga gano ko ni garan binne ko kini garan binne garan de gigante ndeta al ifku al kazibul aswad ube aswadul kazib garan binne parce que anya tan ho bata ube ke alle te kinne garan binne kan woni garan binne ndeta ngani al ifku ni ke garan binne na habri ke to na ko kena gati ifkan alihatan turiduna alihatan duna Allah turiduna ana yantum ati ifkan dimana aturiduna ifkan anna kulukum wa tanatum digame ke muladun mania parce que ifkan ke itanya na mafulu bi ngadres aturiduna ifkan hakuna garenya munda nako alihatan na kamane tanabatu Allah ure hakuna kene mun yundi ai to sinno yundi ai amana ngene kiwi aturiduna alihatan min dunillahi afikina aturiduna alihatan hakuna munda na kamane tanabatu Allah ure gara kutiye kanne maga afikina gara kutiye kanne maga dro garan binne wa gara urusi yako sata kigai wa na oti ifukan gare nyani alihatan dunallah
kuna garinya ko na kamana tana batu daga ta Allah ana muna kamana tana batu daga ta Allah na ya garan binnin kamar ko no signal la palestina no ko Allah ana ke bana mu halal ni oti a ifkan alihatan دون الله تريدون التي أتريدون إفكا أنتم أتريدون إفكا أكو أغانا مونا أغانا غارينا مونا نكو أكو نها غارينا مونا نكو سكان لوتي أتريدون آلهة أكو نمونا كما نتنا رغا من دون الله ألا ولي أفكينا غارا كتير خانة مغدرو لكني أكو نمونا كما نتنا رغا نبدو كيني ألا غارا خانة مغدرو وأكو نمونا غارا نسيتو نغارا نكوبا ننتي كما نتكيني ألا كينا غاتي إفكا آلهة دون الله تريدون sabiaga kunna munda gana garin ya kutu na kamar tana batu kai ne Allah ko e wa gana kenda barketa ne billahi biro ma diga mengilo limo sai nke atui garan binni nyani aga da garan binni ya kutu no hop na batu kai ne Allah ya ku bamu na kenda bar sai sai kenya gani aga kun na kenda bar aga na kara fama zannukum aga kun ka jikin mani gai bi rabbil alamin kita bohong kamanga kota dara nagum aga na karaken kama ku kajiken nanti Allah na maniya na kita fama zannukum yani ma zannukum annahu fa'ilu bikum yawm al-qiyamah hakum nati aga na garin ku no hobo to ko ni Allah kibi ga ni Allah mi aga ku kan mi runda ga Allah ga ga ku mana maniya na ke jabu ngi bifu an al hobo kayni Allah hakun hobo kayni Allah nan karaken kamma ma zannukum annahu fa'ilu bikum idha laqitumuhu wa qad abadtum ma hu khairu hakun kan mi wunni manya nan ta Allah wakin yana gai aka do Allah gana gemu hakun kala Allah tananya budu meke no na mai Allah bata aga ga man ko ta to ko Allah galle hakun man ko Allah nakata aku tumeni manake hakla disma ke hamdu nabi allah ibrahim hakka manake ki sura ko nabi waji asare haben jiha allah akbar onda galu digana ada haben tumi na so kaumi na kidigami kidangan na tumpunje na kenya kidangan hakku kala simma hakku kasimeni manako manalo allah gana hakun kalo Allah taranya batu kaynya le kumala hakun do Allah garagi misama sijen kota hakun man Allah mani na hakun hakun ma Allah mani na hakun na mani ko Allah hakla gisun ko amini ke gani non Allah gan hakla sura kembre na nabi ibrahim sura kuma hakai arani kota goyi maga sinendi igara fet ndaman o mo hakat kayru ko fet nu wagadi yo hakla lo ko ga ya Allah ga lo islamique le muntangal man nga 30 man na nouvelle femme xale ko ma sey me muslimi ibi hajungi dina ngay mi maga mire yimmi ko wala am pa junga dina ngay mi anya ko fu o mi go ko lu nyana ko fu an kan ni kalda nya ko fu anyi mi aga ngol le di maga ngol le ngara tay an ga dangol ni ina tindi gol nya ga te tan maga daga so ko nan kan kanyeme priya gol ni gol tan wala na wala kai matan la golle ngara ke jangi kan nan ta bo ko ta golle ngi kuma amma durana golla la kembu ko ko dora kelo ade nabiyullah ibrahim ga kebe ko na tengere ya daga na feti ni o wala nabiyullah ibrahim nahnu ala millati ibrahim o ko nabiyullah ibrahim killenya kama ko qur'ana kebe qara ko na tenga nabiyullah ibrahim surunga gi gara feti na bar sine si gara feti na bar ya ike ibrahim ko na munda na go feti ge yare birmanga daga ngi gabe famunu anna nyana kapo yana ngolo fit nuko amari awa bidan gume lada gume batangul nyana abadi nan ne nan nan kahiya kwa puri ga diga mekita mo akoto la nyama daga ba ila nabi la ibrahim wa fola mun dan daga lo batenya yana daga ro yana daga ro is possible
igara ken go nabillahi ibrahim ala ken ken maga yada intara ma hoko uronga rotani allah harni kenya ko dangan to igara ida muri nabillahi ibrahim maga nanti yamunda indaga isbetin nukunga iga feti be dabar ni suga bakkan daga wakati mina feti dabar ni le sagere kaundi gadi nabillahi ibrahim allah harra kola adaga diaba ake harmare mago nyenne go dia kan wani bine ka wanda ga dia tan nganne nyampai anke dinge ta kya kono wanda ga nouvelle bet wanda ga 31 bet tinga ne nyampai anto kan nyime Allah dali subhanahu wa ta'ala wa nazara nazratan nujum wa nazara nabiyullah ibrahim hayindi nazratan hayinde fin nujum sanondi ala sanon pai adin kollangu tukamu ala sanen pai kamu annahu najara fi samai mutafakkiran ala sanake hay modin tali men kam magri dalle nyeri ina ko yati batanga gidanga aiza hakle gala ke mun hakle na ko mon tali mon kam mara ati an nabi le bi mera sane pai jaga akem ma sanen pai ti hodu hay ne de katara digamendi angana munda nan timme na miri ko anna kamunya hayni tagara kamuke haydro asimme diganya bi kan ko agara kamun payri agari ko langu kamu ala salon paydro amire igan ko kebe ko asimme allah subhanahu wa ta'ala tunga ngwa ana yapomo asimme allah subhanahu wa ta'ala tunga ngwa ara mani jabi sorongo agara sanem pay qala ati inni saqimun ati bonke masa o maneha nke masa inni saqimun nabillahi ibrahim ati masa hante hara garanya ko farenda ke mangondoro ngani hadisendi abi urrata hadisendi sallallahu alaihi wasallam farenti ati nabillahi ibrahim ma gare ko abada dunali adu ke monnya dunala garu sikyako kungaru sikira ali sukoro Allah subhanahu wa ta'ala sababu Allahu akbar gari hanam paike ai wakati mbe asronga tindaga ifetin dabari kafirin peti ko lenga sa kun kayin peti no ayni maga dunano gondi atike agam mundin bogi maga inda ho ka ta atima sa na ima sa ante de Allah la ken ka ba maga ndaga islamin na kafirin peti nga jaga gelengi ga mara haram tani islamin na kafirin peti feti gelengi ga mara haram tani ja kena gara hananya da ke ko Allah gara hilandi warni kine sura ke di kanewa agati ike ma dabari de aga munanuku iho gorenya da dabari wati mbiya gala ije mutu nandaga na illa kapano munangalendi iga kuru gore be di munanu juga kuru gore be di sollu ku yibata na ide mutu nandaga koso koso mo wanga so koso no mo be dinga be ga to ngoni ala ide njongi ken kungenga ala ide njongi ken dinga kungenga igari itanya nakede waro ati aide ikema da barre din ibrahim ati ikema da barre ibrahim na da barre me akutandi ati ke na akutandi mania na soroku di na dallen jigini soroku mendi ko ati ke ma golle ke da barre ide bajongi dinga ke be anda da barre kala tirni ke gelaga sen ko garri ke mo kena gara hilani ya gati ima da barre dinga ke anda barre anda da barre me ala kisuko Allah agara hilani pai ke faringa ko alsin gara skandini mania wakati mbe alo ika kunyarage sarata iga daga misra iga ke misra ya daga Egypt iga ke no ngani tunga nyugo yugo nyino ngani akenga na ya ngani palang ngardoro no nga wakati mbe nabiyullah ibrahim alayhi salam alo ya garke garo tunga nyugo ke harun da ko nanti ya gare go ran de bendi ya gare ke gonya ha bare ne tunga nyugunya kayen ya gare ke ti ibrahim ada ibrahim agli nanti nabiyullah ibrahim ali nabiyullah ibrahim galaga agati iya kayeti igila nya gare ni
nabillahi ibrahim ati yaqe tigay igra yagalin na yaga yaqe ni sarata me putu alat yaqe tu tunga nyuge malaga lagia ati igra yagalin kenya hay garas kaninga farenga la ko ku gors kyako anna ko ga mesu ti gare sarata na yaqe ni ati igra yagalin ati masaha ati jingo e hore kani dobari faret nabillahi ibrahim la ku gors kyako kena gat inni saqim ona kin ko yama gala tole fare barse be garo halakenya ko nan awa alghaman ko ta ku garu siki undara kat nabillahi ibrahim ay nan tana allah ganjolo ngale atikira drakati allah ikete tuma allah daga ku garu siki la ilaha illa allah garani dina daga whatsapp la ku tenti mandi kita koyi garani dina di whatsapp la ku tenti mandi koyi bayer na ku tenti mandi koyi nabillahi ibrahim ati tiran tara sigi alla ro komon la gina komon alla ganjo komon daga ni tiku garu sike agala kusukoro alla mbate ku mendo ni tigare hariya hariya ni mesul ko tigaro kuso tigaro hariya ma ken tiran tara sigi alla yali gaman kota tiku sike iu mu mal garu siki e wanje dan ke legi keke mola garu mani ni me ko legi keke mu obrine garu o kala garu alla ga no takanya regel yamare me nabillahi ibrahim ati inni saqim ati ke masa begitu laga fetinga ke masa jaga heranya nano konda kada barni fala fatawallau anhum suku daga baka nabillahi ibrahim kita anhum fatawallau anhum suku daga baka nabillahi ibrahim mudbirina isudi halle ko ayna daga isuga daga watimbe na nabillahi ibrahim na tokono ngani akem peranga no onjo ama bante qahu aharni alla dinanya sabatni sasa kena gati fatawallahu anhum isudaga ifet nokukei na nabillahi ibrahim bane to igaraga wakati mbe faraqa nabillahi ibrahim daga ke faraqa bimana zahaba adaga ila kati alihatihim kati imunan chullu ko imunan galle no gondi isuga bugu wakati mbena daga ajo karama ate lengin kara ko ko to kimbe le ngasine ko ngabanda ko bena ko ada maninya ada kati mulan to lukuswa isiginto aha masala nganya walde kay ko ada kati mulan to lukwa galle no gondi keda ati daga qala ati mulan to lukura ngani pasi gana daga na ila kapan tuntande inaigan nu nyautu ido sona daga ta on yimu nan cholle ngure ko iga ibrima gara na galle be do wati be ara ni hodi gande chondi i yalla wure ko solukure tindeyri ni ina barke solukuna barke lo iga luku tigana ni solukuna barke lo iga luku ido suyi gande ta on di yimu nan cholle ngure keta nabillahi ibrima gara kana wati be galle pakka yimu nan cholle iga ndunga ta on nabillahi ibrahim na malikono munanu kulangani qala nabillahi ibrahim ati ala taakulna agate gini ba parce que nani reiga nuku suso tawni ti indey ni wakati mbe munanu kuna barke lo iga nuku ngoni nabillahi ibrahim ati agate gini aba ala taakulun iga nuwa tawna wa kungula agate gini ate ina munanu luku ala kita kenna ya bani ya galen dibe churaga agate gini ba igadalla alamanya Allah subhanahu wa ta'ala tagara ken dor wati bari man nyagari ati agate gini malakum mali ganinga sena garangani la tantiquna agati jabi ntaga ni jaga mai ginga sena agati jabi kan jabi ke agati be ko soro mata ko nya de bentangal imata ko nya na ho do barni inti passe na gara gani gadin jabi ke malakum man na raktabana la tantiquna aga tashen kinga ya wakati mbe gari he nabillahi ibrahim ati ali so baka la on ala bangal ga atman faraqa alayhi aw drakati mulanu kwa darbatan bil yamin Allahu akbar amire ke faraqa hidali ke amire faraqa ke zaba adaga hillo ani handa ban faraqa ho hanake
farago adaga ila ahlihim ila alihatihim katimuna nukwa faqala atimuna nukula ngani ala taakulun agate geni ما لكم من ركبنا لا تنطقون أنا تسين غسنا تسين غن كنا وقت ميجا ما جابي فرقا أميل نكتم دكمونا تي إلنا ألمانيا ضرب عليهم فرقا عليهم ضربا باليمين هذا رجع ميلكما نغمان إدمتو يسوق لبتي فانكما باليمين ay hanka ti hanka ngako al suq manya bil yamin bil quwwa washidda pasigali nakariya abbar yantimunda aga sayira kete gama sayara ramaniya ala ide mutunni sullipa ni gandi ni sukuru al su sopi kena gati faraqa amile alaihim munanchuluku kama dorban tikatli bilyamin ti hangana ari de mutu nasu fele nasu sopi ni wara abu alage hajuma ewa akenge ndi golle le barkata maremi ala munanchulunga adi suraga ni kudu abu alage hajuma aga bu wakati mbe suruku wakati ngana ke da igarni fa aqbalu ilayhi kembra nga suruku ijonko faqbalu ijonko ilayhi kat nabiyullah ibrahim ikata igari halle keta igaraga munan galle nogondi idani jaga asuqqenun tenni nongan idani nabiyullah ibrahim da sukkutu na susedi maga jati dinga ke bane igaro galle nogondi gara kengari doro iti man fa'ala hadha bi alihatina ko anda kenyo kumulanu kwa nalino kumulanu laga nasu sopi kundu ke kamani to yungulani ye koy strokte jamakari itoko la limni ko anga tu limni ko debe kala gi khibaran kono kengali ibrahim gat limni kala ngani ibrahima eska hiti kemre ngakada igala kenkota fa aqbalu ijonkoy ilayhi kati nabiyullah ibrahima yazifuna urunto igala katay igat ijokat nabiyullah ibrahima ina mani kona langa nikra yara tindi akata ila ibrahima ila tindi nadi ibrahim eske anke nyanda kenya okumuna nukwaba nukumuna ulaga ni sopi kundi nabiyullah ibrahima lijabati ay ati jama dawarre bal fa'alahu kabiruhum iho gora ke anda dabari ikema kutube hore ke dinga ke meide mbama anda munul ku ni sopi kale tirndi ke kala munul kutirndi sirebe kali sopi ike goni maga dinga ke ani kale tirndi ike qike heti ibrahima katina munul kutirndi munan toluku kenne kwayi menu kuru ibe sura ki dudi yonkindi ibe sura amiri yonkindi nanti innakum antum zalimun ibe sumire ke yonkindi nanti okwani to yongulano tongu kula da sene ke bilege ndalle men ka tuke yanga nali ke manga ko anda ka tuke kame naga munan tolulla akunga alla nu benu batala kun koso kula da hoko imera tunatina tunyangu ngolle yakama kaigi ko lonji mindina nyaguntanche he iyaguntanche he na idi tontota ni du tontona digame ko kota nanti allati summa nuksu ala ru'usihim laqad almta ma haula yantiquna nabiyullah ibrahim wadi mekra gadi agali tirni ati gali tirni ke serebe gali kutina kona kala ngani ya guldira ga kenno koy bi sulatu na tina gari kenno kwa ka punne ya uke ga Allah ti tiri ngolonji min na nyagu ta je kwa tanyi miato nanti kunta sehne anyi miato nanti kunta sehne laqad alimta anke miato ma haula yantiquna nabi Allah ibrahim ko sura timbe mo kaman kulle al timba kaman kulle yati
ikun sehene me alla diri golo ko jimindi ko na gunta je ko an mi na tukunta sehene kemra la billa birmati aha inda sehene qala atabuduna ma tanhituna akunna honya batare men ko kebeseke an menan yidung annan panding annan jasingu anna daga yala gunnendi angana yittebe ngari atol ngonde ngani itege dak ni lunkudu anni melete kudu annan ne lemu manya kenyite anga seke anna segu anayin kollam bagandai anna yawo bagandai anna kitum bagandai anni mende iteke utnaran kungen kamanda gari nasindan komben nogoni nasindan de ben nagalindi ange nari anna kanukenga anna sage tsuni kenan ange kai men daga kutu sega narangani anna to ko iti mokedi aga nirni aga sirahunu kenya lingi tegera ni dinan dangi na kutu na yake ala be kenda ko na dise intarangani ata'buduna ma akunna wonya bata tanhituna aga menu wa kebera na sigu kai ke marami anyi mina daga gunne da leite kutanare anna segu andat nan ni segu andat nan ne ko la bagandi andat ni anni nyey goy andat nan ni ya gari angin na ken laga na sina na sage sarle ken wota tikia tabutu lengire he atikia ewa benne ka kununga bemba talo ka kununga sugo ndi benne daga nyona na bengu mege akalla Allah gan hakla sel kunuro hilla ka pano koy kingi ndare ka kununga igun ko atala ngi ndara ngabala mina nyochi njoka kama serigne le ga kununga serigne le mala himena na haji ngi na ken kara killen daga ni haren ga kununga harema sega ni hare daga na daru segetia sega ni hare na daru segetia kemma na himme amasse tiroe mbogo dukama anan ken de be tangana nabila ibrahim surugu adiga machi so ame machi nyi homa jage na ga hona na jaga kullu jaga para binne jaga para use kenga na ga hina na antakalla sine ngumbon kursi de ben daga de ben bra wole no gole gara gumbon kursi sina chara gumbo kara ga nyona na ko tala borro ken kanendi na ga ni gumbo kara ga ni hira ngali na da ku ikala so andi kari shine nga surono ken gumbo mai duina ko nga karni gumbo ko to ta hunya ga siti wa na sondi aku dikenga ga sine chirolini angana ke da sanga ga sima nabilla ibrahim so ko range jota banan ke be ko golunyana kebe ga tawu ko pe daga ko boka sendi hari ga mu be nu wanga ime nuntai basanu be nu wanga ime nuntai ya kasa bogon to nyelai ala ken timenya baka fatin timenya baka ken da mo ko kenya daga tiken nan ken na gemundi anke na sima difraja nan ken no nabilla ibrahim da ko soro Allah ga na kasira kinni ay kasigindi agilo allati nabilla ibrahim ma qala atabuduna ma aqul honya bata tanhituna ay min wa kibasate wallahu allah khalaqakum allah lagataga wama ta'maluna ala ga gollukum no dabar kundu ala sulukum no tukula gisite ala girukum no dabar kundu allah anda gal kundu taka ala kuma su dabar allah anda kundu taka aga mun no kuma no gisite gulu gali allah anda kundu taka khati qalu ina mani kono iti kelimina ga roku ya gundiya ibnu lahu bunyanan kala tagande da wara dangani kala geden jaba dangani korna geden ya jaba meni kala tagande ya da wara dango o kompe tagana radi kya hay geden ya kya radi ibnu lahu bunyanan kala tagalo tagara ngani kala nya idi nyamar na dina manya ina geden ya jaba kata ila gumbanya jaba kata na imben kumadi solution ni mana gorna kalmina gorna bi ila geden jaba naimbe kumadi fa alquhu agana sidi fil jahima imbe keno gondi ay la kada bana mille bele mari amariya nda so amana al kufru kullu milla wahid kaira on gili kilibane hilla kapana la da burnyangala angana degu bidia ngume angana degu na prevu jona kamala gare mane hanke ala gari mane horna kenyi hamma ngali gat nangala sedi tawidi ngale gonum polen ko inambo gono bakite me
handi nabi la ibrahim sron kutina binia hilla kapan jo amana re ina ta an laqin no aw arqam ma rodi ben qwaridi aw amma sigo de ben qwari aw aga ke ko no re mel laga nay aw aga ke ko no ba ko qabla no ngondi amma jo nganga ne nabi la ibrahim hayda aha bodi de ben jo ko me tinabi idi kelimni ayre oda ko atron ko tanga kan tolo no ko alla ibnu lahu bunyanan kala tagande ndabara rangan tagande agana giden jaba na kummen jaba na imben kuma da na kumu fa alquhu fil jahim agana sidin bi kuma ken goni ya kaytiya iben ati jinna gumen ni kafirin iben lati mon dalibe mara ya katay iben lati gamara galo farumba tenga gamara ro sinu batanga kula tana kama bogo baka de bundi ata kama na ma se ya garo jon kalunga ya kula sima difra jana galo nabiyullah ibrahim na asal kuna mega anke mega ni kinga nan ke danke gelu wani ga Allah galle kama sina kisu ya mo to wallahi Allah galle kala gar har kairin ngi amma mo ka har ni wala nabiyullah ibrahim to horremi tel magara tampi be ngaro tauhid nga sigi ida biya ida ro imbe tiya bini membe no koma ikuna sima imbe ki ya nga imbe ki ni kunya galla imbe ni Allah galle Allah nda biya lo imbe ni biya na bugu imbe nda to ni imbe ga da siri bini awa illa kapanu sulso hananga lagare ngani kebe ando bidangu mo aga matti lagare finali kenna ganda me katwai igana lage garan katutani dalle darma igana laga igati yambo gono baki diben dan sagedira annat nan Allah de mandengarin dalle darma aga ma sulso gda nan ditte watwano aga belu ga dibendi kira kamano ku harake sabute gelugu oksmano kira kamano ku nanu ku sabute gelu oksmano kala gira dalle mura magale agati ya horna bogo bogo ne pala kita manna non agar nabi le ibrahim ala gala bi kebet na disarna kinna dinoso lengi ila sron kata bakki de bundi lengi ila sron bogo bakki kandu lengi ila idi kanun ki sron al lengi dinali na nyille rega nya na di barma liya sayati tawhid ngadnali kenga dinali lega gabe kake juno mani koyni allati anna anga tangaro serbe batenga ga tore be utanyi ngirige manna gati inna min si'atihi la ibrahim man nagatini ibrahim wa nuha tora sungar ibrahim kala ken kille mewt wa ibrahim ati at-tawhid qaw panga ken kille mewt annan kula la nyendini inan kata bakate be nyime an daga hijranga annan de be nyime farani fare makka ko manya makka ko no fare final la gari matna karnya aga be ni halma jar hinga goto no bidangu me do tawhid ngume no bidangu mo ngore me do ido hila kapano ngore me do finalin kota nyana manya wala kali wal mauna kenye inda ko dokenga wat mi tawlo tinangara Allah woni galla kamera kala iti gala klausiri mbendo gondi Allah ti faradu bi kaida ida muru ina hera bule nyanya tin nabillahi ibrahim ai Allah na yakamo ko fajalinahumul asfalina oriya nyawra ko jahannaba tini ikunda kanuna nabillahi ibrahim abi Allah ti ayi mbenna maga nabillahi ibrahim bi ikunya gara adrak jahannaba gumba ikunya hakken no gondilinki kan nabillahi ibrahim kemma imbe to yimme ngari Allah haga ikunya jahannaba kumswanga jahannaba imbe no gondi kumi wala ki gona nabillahi ibrahim ken Allah gati odinya min al asfalin wajalinahumul asfalina odinya urran kunchu urran kenga odinya urana ko jona ko ngodi la bunya jahannaba imbe ya jahannaba imbe tiyenga Allah na ko tata ko la ko la ko tanga matimi ken nabi la ibrahim bucine be wakati na ko na ken na kay sura ken ngoli Allah gan lo sawaba gemulini wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.